1955. aastast on pärit üks väga kõnekas foto. Selle pildi peal on poeg ja isa või vanaisa. Ja see väikese poisi pilk on väga-väga ilmekas. See on natuke nagu hirmunud, et ei tea, mis nüüd juhtub, et kas äkki, aga võib-olla mitte. Ja samas on seal tohutu lootus, tohutu igatsus, tohutu palve, käed on nagu palveks kokku pandud isegi. Ja ta vaatab üksi silmi endast palju-palju pikema isa või vanaisa silmadesse. Ta ootab midagi. Ja see vanaisa seisab niimoodi ettepoole kummardades ja hoiab ühe käega selja taga koerakutsikat. Ja kõnekas on see pilt just selles mõttes, et vanaisa või isa, kelle käes on kutsikas, tema teab olukorda. Tema teab seda, mis juhtub mõne hetke pärast. Aga see poiss ei tea. Ja selle pildi või foto pealkiri ongi, et mõni hetk või sekund enne õnne või õnnelikkust. Ja see on taas midagi, mis väga suurepäraselt iseloomustab meie elu enne koitu, enne päikese tõusu. Me võime vaid fantaseerida, mis oleks, kui piiblis tuntud mehed ja naised oleks peatunud enne hommikut, enne koitu, oleks loobunud enne lahendust, oleks tagasi pööranud enne kohale jõudmist, oleks alla andnud enne võitmist, enne palve vastust või Jumala sekkumist. Jumalal on alati hommik, nii nagu ma ütlesin, isegi kui me teatud küsimustes selles elus neid hommikuid ei näe, siis me teame, et Jumal on pannud valmis ühe igavese hommiku meie kõigi jaoks. Ja ainukesed, kes kardavad hommikut, on need, kes armastavad pimedust. Ainukesed, kes kardavad hommikut, on need, kes teevad pimeduse tegusid, kes tahavad elada pimeduses. Ja kui see on juhtunud, siis on viimane aeg peatuda, viimane aeg panna maha pimeduse teod ja relvastada ennast valguse tegudega. Sest Jumal on valgus ja ta on kutsunud meid olema valguseks.